Hanai meni 1 tariko Congress Party ni MLA sudip borman bini Facebook page o kaisa application copy upload khaimani. A application ke Tripura Education Department no kaisa application file khaike bo a application tamo hingke je tabuk Tripura student rok ni issue kokborok subject no Bengali word by seima tongmani amono tui chini Tripura rok Roman script by eba khe English word by seiredi hinai protest khai tonglaimani. Amono support khai MLA sudip borman application rohoka kokborok subject no English alphabet by no seinya nango tei amono rokhe chao nei bo a application submit khaike. Geta bukchin bukung bara hanjangnai rok hingke aswk bai no tongthokjaklai tonglai tikha khoroksa buini dofani borok chin borok ni bagui aswk haike otikhe support khainai chungno logirui tongo hinai tamni hingke chin borok rok hingke bui bai bandijaknani klai kisa kaham khai rijak tikhe no akhini sawoi sabai tia angkhe uansukgo amo bo just chin borok ni bwkhano painani bagui se atui khaikena hinai. Baksa borok ni borok wansa rok hingke je tabuk sudip borman haike application file khaimani no chajakya wngui bini Facebook o kwbangma a post o comment rok khai tongbaikha tangui nwng haike borok ni bagui haike support khainai application rok rwna nang hinai. Hingke tini ni bagui aswk wnglaisinai norok nainai di a application poriwui kaham khe bini Facebook page Facebook o thangui nai tini bagui aswk wnglaisinai hambai naitong bagui.